ယခုအခါ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းတော်မြတ်ကြီးကို ကြည်ညိုပူဇော်ပါတော့မည်ဖျား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sududdaso ayaṃ dhammo lokadhammo jinadesito. Mahāsannikaro loke sabbasampattidāyako. Sabbūpadūpasamano bhūtadukkhanivaраṇo. Ākalampisu samano sokarogovināsano. Pararakkhapamadano rañño vijayavaḍḍhano. Sabbānītaharo santo dhammaṃ vakkhāmi buddhato.